Halo guys, selamat siang. Kenalin, ini dua teman kita, Adip dan juga Bastian. Dua buruh pabrik yang harus tetap kerja walaupun cuaca dingin, panas, sampai demo. Mau tahu rahasia sehat mereka? Yuk ikutin kita. Mempersembahkan madu di gurah. Madu dengan ekstrak jahe, daun senggungu, dan juga kencur dan memiliki rasa yang manis dan hangat dapat membantu menjaga kesehatan tubuhmu dan juga meredakan berbagai gejala tenggorokanmu.